Belai khe khayokjak ang. Hobong thapung thiyar. Amtwi obostha. Haino hai kha khamani, kha yokmani mangpili eba kha khamani mangpili. Tamni hinkhe chwng sal wngya khe ba tal kisa swkang chwng jotono sai manlaijak chini takhuk Rihan Debbarma cancer, blood cancer manjagwi tabuk bo treatment ni bagwi chini phatar hasteni Mumbai ni Tata Memorial Hospital o bo sak naijagwi tongwi mani. Mo hai jorao belai nok nukhungo rang rok kulok laiya, chuk laiya, pailaiya wngwi tongma jorao no yak phologwi, yak manjuwi, yak bai yak romwi chubana bagwi phai sok paikha chini Patni Village Committee bai khopjak Patni amchaini chini buma bodol rok. Chini takhuk Rihan Debbarmano je mansak bini samungo mungsa jaga phano chukthung, bithi paithani je kunu jaga phano mungsa jaga phano chukthung hwnwi borok abono uansuk laiwi borok bono hamjakma phunugwi borokni sakni kolom twi khiklaiwi borok jotoni nok nukhung nukhungono guriwi je mantwi khlaiwi buini rohorma baino borok thumsa khlai tubui tini oro rwphaina bagwi phai sok pai laikha Patni kami ono. O Patni kami hwnkhe o Rihan Debbarmani bini bumani buma bupha hinwi hinjakmani thai Rihan Debbarmani bini nana thaguni nok. O nok nukhungono borok riphaina bagwi tini phai sok pai laikha. Borok phai sok pai laikha oro buma bodol rokni buma pal song. Mo jorao belai khe hambai yapharo buma bodol rokno tei je buma wngwi tongnai rokno. Tei logio tongnai joto sakni jorano khibiwi sakni samungno yakarwi borok saltham, salbrwi, salba khobwi amchai guriwi borok pal khlaiwi jotoni nok nukhungono thangwi yak yachagwi jamani chwngno kisa rohor jadi chini takhuk Rihan Debbarmano chubanani bagwi hinwi sawi borok thum thumwi tini oro thumsa khlaiwi borok riphai laikha. Ani bagwi borokno belai khe hambai. Phaidi hai khe chwng srai srai mangpili nai nailaiano borokni bisingtwi borok bobo hai bobo hai khlaiwi thumwi tubukha. Belaino hambai chini media takhukno. Tamoni hwnkhe chwng tini oro bwrwi bodol wngwi nai chwng tini oro phaimani karon hwnkhe chini kaisa chikonsa chini suk busukno kwlaio, je Rihan Debbarma hwnwi bo 22 mas ni chwrai, bo tabuk blood cancer wngwi nai bono Bombay hospital o twlangjak, cancer hospital o. Chwng bono je mantwi khlaiwi puilano teibo hamwi ma rwo chini bukhuk songno, obo hwnkhe chwng tabuk oro phaimani hwnkhe chini Mandai constituency ni under o chini Patni bisi. Chwng omo joto chini bwrwi rok, buma rok bachaui nai jotono khoksa khoknwi khlaiwi chwng thumlaiwi chwng bono chubanani hinwi phailaijakha tini. Bukhuk chwngno kosto khlai khe belai kheno chwng sudu o kaisa no ya jotono chwng obo hai khe je chwng khwnamani hwnkhe obo hai khe help rok khlailai tonglaio. Hwnkhe chwng tini obo Rihan Debbarmano help khlaimani hwnkhe help khlai paimani karon hwnkhe obono bo hamya ba hamtun, bobo kaisa bwsa. Chwng obo chwng tini omo Rihan Debbarmani achaimani nogo ya, obo hwnkhe bini Rihan Debbarmani bumani buma buphani nukhungo chwng tini phaijak. Obo chwng tini bini nana thagusongni yaktwi khlaiwi chwng obono chwng tini chubana phaikha. Jesa twi khe phano bo borok bobo rang rok dai rohornai borok, GPay rok khlai rohornai. Chwng aboni bagwi chini buma bodol rokno hambai. Chwng teibo chini takhuk Rihan Debbarmano joto lukurokno abono koina muchungo. Chini Rihan Debbarma bo aswk chikon sao 22 masni chwrai bo tini blood cancer wngjak. Bono teibo o lukurok takhuk tai kha gwnang takhuk tai bukhuk chwngno ang obono koinai. Phaidi chuba phaibaidi khoksa khlaiwi nukhungo chuba laikhe se chini 13-14 lakh Tiprasa rok jodi khoksa khai chuba khai se chini 13-14 lakh rang phai tongo. Bo chubajak thun chini bumani bisingtwi chini takhuk Rihan bo hamwi bacha thun, obono chwng Isorni thani diyainai. Tini bini nana thagusongni nukhungo phaijak, bongni nok rok huk rok bo belai kheno hamya nukhuna chini media takhukni bisingtwi teibo nugwi manbaiano belai kheno borok chukya. Teibo chubanani wngjabaithu, takhuk tei bukhuk song o Tripura haste gwnang wngwi jotto kha gwnang maya gwnang rok tini chubanani wngjabaithun. Hwnkha hwnkhe tabuk je o chubalaina bagwi je phailaimani obo rang rok khai norok sak baithangni rok da rwlaikha ba boroni buptwi khai arrange khlailaikha? Chwng obo sak baithang bo jotono je chukti khe rwlaikha, tai chwng bazar hojar rogo no burum burum je chukti khe jotono mairum 500 gram ba mairum pos abo hai rok bo rwlaikha, khoksa khoknwi khe abo chwng para rogo bo gana gini chini amchaio bo thumlaikha, abo hai khlai chwng chubalaijakha tini bwrwi bodol rok. Acha, abono karwi tak norok to thumkha, abono karwi tei kebo abtwi rok khata khlaina norok bai, norokno nugwi eba norok bai salai abtwi hai khe kebo saima ma tora tong? Obo chini omo se swkang to teibo chubaikha chini, boto Borkathal, Mohanpur ni, tamo hwnwi bono Simna constituency ni under o Borkathal Dugurai kami, bisi hinkhe Rubiri Twisa, aro bo onek YTF rok bo chuba phaikha. Bwrwi bong aro bwrwi bodol rok bo chuba laikha, nugo chwng media ni bisingtwi. Tabuk lukurokno bini sak se hamya ko hwnkha hwnkhe tai bo hai khe tei kwcharmung tai tamo rok tong? Lukurokno ang kha gwnang takhuk tai bukhuk songno obono koina muchungo je chini chubamani bisingtwi teibo takhuk tai bukhuk song obo hai khe chuba laikha hwnkhe belai kheno hamnai, bobo hamwi bachajathun jottoni chubamungni bisingtwi. Sinimung hwnkhe obono ang kaisa Central TWF ni Vice President, ani bumung Dinarani Debbarma, teibo oro tongo chini oro tabuk regional party hinwi je khlaijak tongma bubagrani bisingtwi je chubalai tonglaijao, jotono chwng oro bubagrani je chubamung no naharwi no chwng jotono tini phan baksa, bwrwi phan baksa khlaiwi chwng tini oro chubalai tongo. Ang bini, ani angsajwkni bini bwsa okramo, ani suk Rihan Debbarma. Bo tabukno puilani cherai, ani suk bomono puila. Hwnkha hwnkhe tabuk bo bini condition rok bahai chwng to jotono sai manlaijakno bo sak hamya belaino kosto wngjak, tabuk bo hospital o thangjak eba bahai rok tabuk jora bini update bahai? Bo tabuk hospital tongmai khai Maharashtra, Tata Memorial Hospital. Hinkhe bo o swkango kemuk rwmani din ang pok thangkha, hinkhe bini miyao blood test khaio. Hinkhe blood test ni report ang khobor manya kho, hinkhe 19 tarikho taisa bini kemuk wngnai hinwi ano ani sajwk tei chamri sahokha. Hinkhe amoni bagwi tai report maya kho, hinkhe borok tabuk je tongmani jaga. Hinkhe hospital o borok ma tongliya, hwnkhe borok bara no obo kaisa sorkarni quarter phano abo kunu borok free rokni kunu chance kwrwi kho, hwnkhe 3 dino 500 taka obo hai rok khe borok tabuk bara rwi ma tongo hinwi ano sa rw. Oh, hwnkhe hammani ba hamsukya kho abtwini lole aborok le bahai, aborok sai, O aroni doctor rok sao, 6 mas jora twi khe jeske phano ma tongnai, hwnkhe 6 mas ni pore norokno chuti rwmani yagulo 2 mas ni pore tei waisa norok chini o hospital phaiwi teisa check ma khaijak painai hinwi ani angsajwk ano hai hinwi sahoro, hwnkhe ang ani angsajwkno sahoka, 6 mas ni bisingo chuti rwi nogo phaimani chai oro tei 2 mas tongwi 8 mas phano wngwi phainani bagwi chwng chaitok lainani bagwi ang yang buma bodol rokno bo sahorjak, rang puisani bagwi kisa chubanani bagwi ang borokno bo request khaikha hinwi ang sahoka, hwnkhe ani angsajwk sahoro, babu chini rang rok je norok chubamani bo din rogo sopaino hwnkhe buma bodol rok bo din norok phaino bo ang ta sachuk maya kho, hwnkhe iko tini khai borok phai sopaikha ta ani nukhungo. Hwnkha hwnkhe nini bumung rok la? Ani bumung khe Pranab Debbarma. O kami? Para hwnkhe Patni, Patni para, hwnkhe chini mo Mandai under kwlaio. Tini oro phaiwi no buma bodol rok bo chuba phaikha? Tini ani nukhungo phaiwi buma bodol rok chuba phaikha, hwnkhe ang obo hai buma bodol rokno ang belai kheno hambai ma rwo, tamoni bagwi hwnkhe borok aswk satungno satung hwnyawi diponi mai twi chaya karwi ani suk Rihan Debbarmano chubana hwnwi borok sak tarmani bagwi tini borok ani nukhungo phai sok paikha. Hwnkhe ang joto hasteni chini Tiprasa bukung bara rokno bo ang koina muchungo ani sukni bagwi je chuksa kha kuar rok tei kha gwnang rok norok bo kisa chubajabaidi. Tamoni hwnmale saka aswk samani phan kwrwi. Belai khe khayokjak ang. Ang sumbai hobong sapung thuya aro. Amtwi obostha. Hingke ang aswk kok sana phan kwrwi khe ang lukurokno bo ang koio. Je mansak chubanani bagwi tai Kaitorni thani ani suk rijani bagwi surinani bo ang koio.